Tei tini oro phai manjakha chini amchaini no MLA, chini borom gwnang Biswaketu Debbarma. Tipra Mothani spokesperson chini advocate Anthony Debbarma. Oro chini district vice president Surendra Babu, vice president Ranabir, secretary Chitto, TWF chini Simna Block Committee ni Vice President Rajmala Debbarma. Aboni loge loge oro YTF ni khoroknwi Working President, tai chini joto leaders rok, chairman rok, norokno jotono hambai ma rwo. Chwng omo hai kaiwi uram uram program rok khlaina nango. Nono o kokno sanai, bwskangni 5 tarik chini Agartala o kaisa kotorma lukuthum panda tongo. Khana police department o janokjakha. Aboni pore khana matni bagwi dorkhasto khlaijaknai. Jodi final wngkha khe khanano 4tani somoyo sangbadik somilon khaiwi chwng janogwi rijaknai. Norok nichoi nukha je Tripura rajyo o Bharat borsho bantino o jaga o Bidhan Sabha election wngkha, ADC ni bo election wngkha, Panchayat, Gram Panchayat, Panchayat Samiti, nini oro Nagar Panchayat, Purosabha, Puro Nigam, jotono vote wngkha. Vote tamoni tamungya, kwrwngsa jaga vote wngya kho. Abo wngkha chini ADC elakani village committee ni vote. Jodi village committee vote jodi wngya tongkhai, o bwskangni 7 tarikh o wngkhai 1 bosor kakha. O bisingo jodi no village committee vote ghosona khlaiya khai, ba wngya khai, nini je village committee panchayat office o je rang, 15 Finance Commission ni je rang phaimani, REGA ni je rang phaimani, abo jotono bondo wng thanai. O birat ekta chini sakao kaisa poja bernani bagwi tini rajyoni IPFT BJP sorkar ekta chokranto khlai tongkha. Oboni bagwi chwng thanai 17 tarik sara Tripura ni atta district o no nukhuna hajar hajar borok nokhorkha. Jeda Udaipur, Kailasahar, Dharmanagar ba Bilonia hai rogo Amarpura kunu bosor kono Tiprasa aswk nongkhorya. Aboni pore wngkha 18 tarik kintu Rajyopal tarik markha. Chwng bai manlaiya hinwi, kintu a jora hwnkhe Rajyopal hothat osustho wngwi haspatalo kwlai thangkha. Jar karone chwng malai maliya, hai phano chwng tabuk chini je shokti, chwng je thansa wngmani, obo tabuk sudu kami amchaio simi chwng phunukliya. Chwng tabuk Agartala bo ma phunuknai, buini bwsarokno bo ma phunuknai. National, international o thangwi, Delhi o thangwi, 1 tai 2 tarik Delhi ni Jantar Mantar o hajar hajar Greater Tipraland ni bagwi chwng je choba khaiphru, prai 16 ta rajyoni MP, Rajya Sabha ebong Lok Sabha ni tai onnanno ancholik dolni neta rok phaiwi aro support ma khaiwi. Tini Greater Tipraland tamoni bagwi nangkha chwng thai saka, khoroksa MLA bini kok, khoroksa director kok khnaya, IAS, OIS, school inspector bini kok khnaya, orthat chini kok nangliya. Tini Mebar Jamatia, NC Debbarma song tini aro borok montri chai tongmani yagulo phano borok bo kok khnari maya. Kono rokom da tai kisa tongwi da mano, tai kisa da adai khai mano kho. borok tongnai tongo. Borokno nuknai mo 6 mas ni bisingo chini takhuk Mongol soho nini Tipra Motha o join khai norok nugo. Karon bono bo swngma nahanai. Thansa chwng jokhon chirikhokha, nini dolno swbaiwi tabuk chini dolo phaisidi. A process jekhon choli tongo, tini kendro sorkar bo saimankha, ebong rajyoni borok bo saimankha. Tini Agartala o achuk tongnai jara amla, IAS officer, TCS officer, wanjwi rokni jara kotor kotor officer rok borok saimankha je Tipra Motha ADC haphango phaiwi tamo tamo khlaikha borok keboni kiriya. Bongni high command Delhi o thang nangya. Bongni high command Agartala o thang nangya, orono high command. Boni bagwino puila odhibeshon no Greater Tipraland ni resolution tai bill pass khlai mano. Tini Congress, tini CPM, BJP tongkhai, yapha khorobwi a bill no chwng pass khai mangla khamun. Bill to pass khai hor khamle. Nini abo to songbidhano aino je tongo Sixth Schedule rules o chwng abo ain pass khai hor man. Tini songbidhano tongo hwnwi no police bill TUJS Congress ni amalo 84 o, 94 o bill pass khaimani. A bill tisamani 97 o CPM rok bill amro pass khaikha. Pass khaimani borokni abo technically bhul, chwng khai 31 jona, borokno 69 jona ri kalang thangkha. Manik Sarkar song ani tino, Manik Sarkar song nini mukhyamantri Dosoroth Deb tongtwtwi phano Dosoroth ni kok nangliya. A jora Tripura ni mukhyamantri sabo Dosoroth Deb. Bini kokno nangliya wngwi nai nini Aghore Debbarma, Jiten Chaudhary song, Narayan Rupini song, Radhacharan song bongni kok phano bai 69 jona khe bongni borok. Tai baki 31 jona se chini borok. Abono chwng ta ulta khlaiwi, ulta khlaiwi, tabuk chwng sotkora 100 ni bising 100. Chwng tabuk puila je 1200 twlangnani bagwi je bill pass khaimani police bill, chwng tabuk 1200 liya, tabuk dui battalion ek loge twlangnai. Nwng rang ma rinai tabuk. Ain tongo. Boni bagwi no 11 tarik simi odhibeshon wngnai. 10 din odhibeshon alochona khainango. Abo bo ek nagare khailiya. Age 2 din paikha. Tabuk wngkha 1 ni simi 15, 11 ni simi 15 tarik jora alochona wngnai. Aboni pore taibo se alochona khaikhe no bill pass wngthang sinai. Abo khe chwng chakri mansinai. Khe tabuk tini Bamfront sorkar ba tini IPFT BJP jut sorkar borok bo 1 bosor tongkha ble ADC o administrator committee khlainai JK Rao no oi 12,000 post khali manikha. 12,000 post. Tabuk chwng interview nahari tongo. Interview chwng saka, je mani ri sirkanai. Tabuk asto jona dari, noi jona dari, komi rite, komi rite, ma komi rinai. Chini onek borok rok tabuk chakri maliya, boyos over wng thangbaikha. Thaijing chini Anthony babu sama hai, chakri maliya, kul maliya, hwnkhe ba bwkha tongthokliya, frustration wngbaikha. Aboni bagwi chwng tabuk twrwk twrwk apatoto 100 jona phano, 60 jona phano chakri twlang gana kho. Jokhon chwng kendro sorkar ta project joma rimani, ek loge 10,000 koti takani je project, a project twrwk twrwk tabuk phainani cheng tongo. Tabuk hatkhu jumiya rok je nok banmani ba jumiya rok ba jara parani borok 1 lakh 30, 1 lakh 30 abo buphurni 2011 ni a jora Bharat ni Pradhan Mantri sabo Doctor Manmohan Singh Ortho Mantri. Bo saka jotto borokno nok rwna nango, aboni bagwi survey khlaidi, a survey ni mutabek se o nok phaimani. Ge ekali rang ri rini samani borok tamo khaikha, abono first lot, second lot, third lot, full lot. Ekbar rimani pore saka khapta jora kasa ridi. Khapta jora kama kare kaisa kaisa niji rang bai nukung nakang ri khibaikha. Tao khe rang se dai ang tungjak pa. 48,000 dama pore 50, 50 ni pore 32, 32 pore 20. Tao khe tamo khaikha? Nono ano thokoknani bagwi, loan narina bagwi se borok bisi tai. Nwng 70,000 loan nakhai nini rang interest tai mano. Regani rang tani mano. Burisi burani hoite rang tani mano. Omo twi khlaiwi nini rang baino tabuk kendro sorkar bebosta khlai tongo. Boni bagwi tabuk rang manlaiya. Nang kha khai rasta rukuma khlainani joto elakani borok thangwi. Omo twi khlaiwi tabuk o nogo chwng chinta khaiwi chwng kaisa ekta tamni bono ekta nokni estimate khlaiwi chwng rohorkha kendro sorkarno 17 lakh. Nwng hachwgo tongnai rok phano 17 lakh jodi nini nokni budget wngkhai, a nok bisingo no tabuk je adunik je tabukni molni hai. Aro khitai nokbo aro nungnai, ganti nokbo aro nungnai, nini aro ek siriya, dui siriya, bupha tongkhai bwsa tong, bwsa, bupha thwima pore bwsa tongnai, aboni pore busuk, aboni pore bora, aboni pore rasi. 17 lakh ni nok tangma kangkai. Nini nokni mok bwswk, mane bwswk torno. Abo hoite tabuk twrwk twrwk ADC ni hoite kisu elaka o a rang phaina chengkha. Chini Bubagrani netritwe chini EM CM rok Delhi o thangwi Bharatni Union Tribal Welfare Minister Arjun Munda no rima pore ekta lot tabuk Dholai o abo sanction wngwi phaikha. O swkang ang ayang ekta jaga thangphuru borok sao bini bo nok manjak. 17 lakh bini nok sanction phano bini hapung thaisa kanani 45 minute nango. Khe i thaisa bini aro rwkai rwnya hwnkhe bwswk nang rwja 42 taka nango. Khe 42 taka it bai ang saka norok aro ta tongsi tola nongkhorsi. Tola bo jaga kwrwi khe a saka tongman tongman tola se nongkhorna muchungliya borok bo. Hwnkhe boni bagwino chwng tabuk ei je nwng ang jodi no ain khaya khai, nwng ang jodi no ain khaya khai chini Bubagra bwswk bini bokhorok nai. Puila se tam khaikha chakri o 100% mangnai chini borok. Chini Bubagra tam khaikha, chini borok osuk bisuk wngkhai, accident wngkhai, kotor kotor ruk manjak khai borok ma thang Tripura o wngkhai, o ILS o ma thango, GB o ma thango, Hapania ma thango, wngya khai Belur o ma thango, wngya khai Apollo ma thango, Delhi o thango, Guwahati thango, kwrwi rok joto duniani phalwi ma thango. Bubagra saka na, ani Tiprasa rok hachalo thangna nangya jat se ma khachinai. Aswk kom jorani bisingo, aswk kom jorani bisingo Bubagra Delhi o bar bar thangmang thangmang aroni tubuwi tumon pore tabuk Apollo Hospital bai kaisa agreement. Nok mukhana o swkango CM, health ni Purno Chandra, aboni pore health ni EM Komol Koloi, aboni pore chini Bubagra soho, aboni pore chini tamni bono Kherengbar Hospital ni in charge Roti, Doctor Roti Debbarma song soho. O je jottoni sai Asia Mahadesh ni hospital kotor, aro je tak tongmani, aro thangwi nai madam song bai khai kaisa tamni bono agreement khlai phaikha. Je tabuk aboni mutabek tabuk Khumulwngo nok bahai khe tang tong tongo. Tini mono uanao chwng 37 bosor Sixth Schedule, 3 bosor hwnkhe tamni bono Seventh Schedule chalogwi thangmani pore bo CPM rok jotto se bisi tongkha. Ekta haspatalo thwi porikha khainani machine ponjo kwrwi Kherengbarok. Chita khaijaman tabuk chini Bubagrani netritwe aro abo to tongnai no tongnai, doctor bo twlangjakha, hwnkhe be nurse ni interview nabaikha, aboni pore bo tabuk nini aro jotto tongnai, nini X-ray machine tongnai, sonography aro khlai mansinai, nini brain ni naga tingo aro khlai mansinai. Khe borok tamo nai, public tamo nai, hai chwng saka twi. Twi mankhai chini borok jesa phano khai mano, mwkhwtwng kai mano. Nokni bwrwi rok bo porishrom khai nangya, gana o twi tongna nango. Je nwng twi marinai, o lama jodi hamya khai, o elakani borok rok thanani, laisunani kunu subida da tong? Boni bagwino chwng twrwk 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 khlaiwi omo hai khe tini khlaio. Bubagra aro simi bathaliya. Tabuk chini pahar oncholo chini kami amchaini hapung hatai rogo ONGC rok gas rok mano. Chini borok rokno khai nang nungya khlai uthok rwna naio. Nong mo tong jaga khlaiya, mo bo ongkor se, sorkarni jaga se, forest ni jaga se, rang rwna naiya. Tini choba khlaiwi ei jora je twichakba jagani bororok ek khepo mankha, tok second loto ma munai. Aboni pore bo bubagra saka, ADC bai alochona khaiyawi, tai kebono phano chwng tai jaga oro hapiya. Oroni hoite koti koti nwng rang tlangnai. Ani oroni tax rilaiya nwng, royalty tax riya nwng. Abo wngla boni bagwino bubagra saka, chini CM, MDC, EM rokno ayang nini tamni bono Goa o rohorwi plywood bai je nok tangmani it ni dam jokhon bangkhai, bahai khe plywood o je tokta, oro chwng tokta paina khai dam tongo, a tokta no thik moto sirokjakya. Tabuk bubagra ekta jaga jugo thik khaikha, Khumulwngo kaisa tabuk plywood ni kaisa factory nai. A factory ni hoite Goa rogo je nok tangmani je naithok naithok. World o se top nok boloni. It sara nok phung tini naithok khe tang tongmai kha bo. Tabuk aro nwng tabuk nini segun, nwng oro je segun dam khe phalwi romani, a dam ni se double. Aro kormochari bo aswk no wngnai tini borok. Tabuk chini agriculture department, agriculture department chesta khaimang, khaimang, khaimang o 10 maso prai 200 koti moto tabuk sanction wngjak. Prothom 14 no taklai moso blati kairiwi, moso blati ADC paiwi, moso blati tei kisa factory, o je tamnai chini oro je khaijak tongmani packet. O packet nwng se ephan bidesh o tongnai, moso blati ni packet hwnkhe bairo birat dam. Kabo nini borok kainai, nini borok no phalnai, nini borok no aro chakri khainai, nini borok no ami simi pheranai. Chini borok rok tabuk prai 150 ni upor bwrwi tongo. Bangalore no khana khana Raymond company o tabuk ri bahai khe ri mantamna, bahai khe ri sram, bahai khe ri soap, bahai khe kut soap, bahai khe tamo khlai. Bono beton bori tongkha magna. Magna chari kha beton rwkha swk phwrwk phwrwk tonikha. Chini ADC prosason. Hingkhe amtwi khlaiwi chini je project rok, chwng je process khlai tongmani, ei process jodi chwng thik khlai mankha hingkhe, hingkhe ADC elaka o chini borok twrwk twrwk unnoti wngnai. Hingkhe boni bagwino Greater Tipraland jodi mankha hingkhe, chwng je chwng thai samani je chini borok rok je aswk bekar, bubagra dino wanajak kha. Nang nukha na? Bekar rok dorkhasto rwna thangwi bwswk satungo bachalaijak. Aro thangwi bubagra sogwi ma loge loge no joto EM, MDC, MLA rok khobor kha. Twi bakdi, twi bakdi, bono twi khanwi rwdi. Onek borok khusi wngkha. Aswk bosor chakri to dure thak, interview porjonto mariya. Tini ADC phai chwng interview rwui. Je manai to manai ble. Abo wngkha bubagrani uansukmani. Hingkhe tini Jiten Chaudhary song je sao, Ogur song, ADC, Tipra Motha bai tam khai mankha. Nwng nukya kho tam khai mankha. Chwng ain khai tongo. Emon jaga thangwi tongo tabuk. Chwng jodi thansa wngkha hwnkhe, chini Greater Tipraland manani aswk lerya. Boni bagwino bubagra saka, mo 2023 khe last fight chwng thansa mannai. O thansano kebengwi se, a thansano bahai khe kebengwi narwk man. A jagao chwng bahai khe chwngno bubagrano kasunai, bubagrano bahai khe durnam khainai, bubagrano se ha phali chanaino. Nwng tini bo jaga tong. ADC o tabuk 7132 borgo kilometer no sotkora 68 sotangsho tabuk ADC elaka chini sara Tripura ni ayatoni bisingo 100 ni bising 68 chini yago. Tabuk bubagra saka tai To swngya kho, sotkora 80 bak chini yago nai mankha hwnkhe. Aphuru hwnkhe borokni borokno, borokni area no, borokno tamo khainai chwng, borokno ulta ADC sramwi chwng naichomnai. Bubagrani uansukmani borok thangsoi khe twrwk twrwk. Boni bagwino thansa nango, jesa khe phano. Chwng ma sable thanai bigoto ei je 90 ni pore, 90 ni pore Tripura o je bolong borok mani, o bolong borok je thansa khe bolong borok nokhor khai, mungsa ya mungsa to phai khe mu. A jora Bijoy Rangkhol saichung TNP ni tongma bai se tinta seat to khram le. Borok bo khaikha, onek kisu khaikha thik no, kintu pal khaiye ek loge khlaikha hwnkhe, TUJS ek loge khaiye Sixth Schedule tubui mankha. Ta bubagra thansa khe tubui jodi nono Greater Tipraland kwlang thangkha khai bubagra tam dus wngnai? Tai kwswk kwrwi kha, tai aro nwng tubui si maliya, nwng Ramnagar no tubna hwnbo tub si maliya, Bortola no tubna hwnbo tub si maliya hwnkhe, a jaga nwng tam khainai? Na NRC chalu khaiwi chwng sara Tripura ni joto wanjwi tikhlai rwnai. Aswk sujaliya. Abono bo chwng yakar ya ble. Bubagra NRC ni bagwi, bubagra CAA ni bagwi choba khlai tong le. Je chwrai rok guli khlaijak kha. Ha saka o Bamfront ni amalo koto borok guli khlaijak kha, koto wngkha. Khoroksa phano chakri da mano hwnwi khna. Are IPFT andolon khai phuru, o baijalo kaisa kokjakmani. Tamo bumungwi ko MLA song rang rok tuni rikha. Bar bar thangwi. A poribar bo borok chakri ri mankha. Bubagra le a guli nangjaknai rokno. Jehetu Citizenship Amendment Act ni bagwi, bill ni bagwi se borok andolon khai se guli chao hwnkhe ba borokno loge loge no offer ri bai sabo. Boni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk song. Tini chwng onek jagao chwng nugo. Okra rokno borom marinai. Ang MLA, bo MLA no ang borom maro. As a MLA. Nwng amtwi ang MDC no Surendra ni borom riya khai ang MDC ni sabo ano borom rinai. Last 155. Obo jodi wngwi tongkha khai, chini borokni bisingo leader no nwng ma mane bubagra simi se chini leader. Bubagra no badrui kebo leader wngwi manya. Tini Bijoy Rangkhol bo bono mani ma tongna ble. Bo hani nokphang. Boni bagwi ang tini sanai. Chwng tini oro dola doli wngkhai loss sabni wngnai norni. Ani ang to 5 bosorni bagwi nwng thaka. Nwng ano khoknai, nwng ano khoknai, nwng tikhlai manya. Ang tini MLA ni je phan ani yago kwrwi. Ang jokhon MLA tongphuru ani phan ang phunukha. Ani ADC ni jorte ani phan tongta. Bini bo MLA ni phan tago tongta. Khe nwng MLA wngya ui ta kisa borokno lama ta koro ride. Neta khe neta tongno chwng soman no jotono. Ke bono bad khaiya. Je mungsa phano phaito, abo nijera bisingo jodi kebo jodi kom mankha, bisi mankha, tamo ri mankha ba? Bubagra ki saka, ano ADC khomota rikhai, norokno jotono chakri nai. Bubagra ki saka, ano norok jodi khomota rokhai, norok jotono contract ri kam rina hwnai. Bubagra ki nokno kok rijak da, je norok jodi no ano ADC o khomota rohorkha hwnkhe Tipra Mothani jotono no block ni president, kendro committee ni president, secretary na hwnai a kok saya le bo. Kha lok di, koinene wngdi, borokno hamjak di, bahai khe thansa khe tuma nai di, thansa khe tubuwi chwng asol chini je lokho chini je target, je goal je rijnani je target, a target o chwng ma puchong. Jodi target o thang puchong mankha hwnkhe chini elaka unnoti wngnai, chwng jebabe o elaka o 5 bosor ni action plan rohormani, mo plan ni mutabek twrwk twrwk phainani se wngnai. Lama phainai, oro je gari cholima choli kho, gari cholio. O mas, March ni bisingo no, oroni je shed rok chwng ekdom pura repairing khe ribainai, watwi bangtwi o. Oro je lama thanani bepare DM no sabo tuba chwng pressure yakhai, Nini oro DM bai berai phaino. Oyang lama swkangna bagwi chini Roton song bwswk chaitok tong, chwng chaitok tongo. Yang twijakma lama phunukna bagwi, yang phunukna bagwi, yang phunukna bagwi. Chini MLA ni kok khna tung, khna tung, swiwi rimang, rimang. Koita lama je Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana wngkha, koita box culvert wngkha, RD rok khabum tongo, chirikhok laimang, chirikhok laimang. Chwng 3 koti rang tubui phaio wngmani rang ni tabuk. Mane jesa khe phano chini oro chwng sor wngna nangnai. Wala lai se Navodaya tubna bwle. Ekoloi bo tubui phaikha. Kini borok ano khaya samung hamya khlaijakma nukha bano. Phung sari khaprum tongle. Chwrai rokno bahai khe chakri nani, bahai khe police chakri nani, bahai khe drugs ni hoite chini borokno mukto khainai. Abo chwng uansuk tongo. Drugs chajak chwrai rokno chwng ki police dol chwng mabri de mano. Ka boni bagwino chwng joto leaders rok thansa ma tongnai. Boi jesa phano satong, buini dol jesa phano satong, chini dol ni bising le chwng ma tongnai. Ang jodi no hwnkha, ang tini MLA Biswaketu no jolio, Biswaketu no jolio hwnwi nai, buini bwskango Biswaketu no totrao dukhi khai soprenani saka hwnkhe, Biswaketu khna khai bo soijo dangno. Tamo oprad khaila ang Biswaketu no, bo jodi oprad khaikhe ang bo bai se aswk sana kok ble na. Bo bai se aswk ma salai ganai. Nwng mwtwi jaga bul khaikhe nimo songsodon khaidi. O TPF rok rajano osorman khaikha. Patal Kanya no chwng jebabe saka, nwng khoma gosi de, khoma gosi de, khoma gosi de, nakar sanya. Aboni pore chwng bono ma kulo, tini khe swprakjak paikha bo. Ayango Gokul Nogor da biyango. Mang ma kam thangwi rajano jebabe khe sejai kok sai tongkha, bui kha tai soijo khai se waikha. Abono se post o je bahai khe forward khainai Robindra no tola khiklai man, mangla chwng khai onek kosto dukho manwi chwng tini oro netagiri khaijak. Tini salsa neta ya, ek bosor neta ya chwng. Boni bagwi chwng tini oro sao. Bwskango chini MLA no oro vote bachanai, oro kebo bacha Tipra Mothani bono chini candidate. Tai matro 11 mas tongkho. Takhurok bukhurok chwng thansa ma tongnai. Chwng jesa khai phano chwng Mohanpuro bo jidi phunuknai. Chwng aro oikoboddo jodi wngkha khai. Wanjwi bai wanjwi Congress, Communist, BJP hwnwi jeba swpraklaina chengkha. Ayango borok ai swpraklai tongsini. Chwng yang jodi thansa wngwi thangkha khai, chwngno tai kebo narwk manya. Ebong o jagao Tipra Mothano, Tiprano sason khainani o lama chwng nangnai. Aboni pore chwng Greater Tipraland tubunani lama ekdom sohoj wngthanai. Aboni bagwino Bubagra sao mo 2023 wngkhai last fight. Ang nono 25 bosor lama himriwi ang tamo dorkar? Bubagra sable, nwng Jiten Chowdhury ulo MP wngdi, nwng Radhacharan ulo CM wngdi, tobo nwng 2023 o nwng ta kebengdi. Nwng Patal Kanya bo NRC ni bagwi nini jesa jeni baba je jaban thang tongdi, kintu tobo ta kebengdi. Nwng saichung tornani bagwi, BJP ni yakni rang chanani bagwi, buini yakni rang chana bagwi, borokno thokoknani bagwi, dophano phalwi lengya. Boni bagwino tini belai kheno chwng mo protekti elaka o chini mo choli tongo. Chwng continue, chwng non stop sara Tripura. YouTube khulokdi, MLA boro tong, Robindra boro tong, nok chwngno nuknai. Tabuk to media ni jug le na, kebo nogo tongna sujuk kwrwi. Sara Tripura o tabuk 88% tabuk chini borok thansa wngjak, tai baki no baki thansa khe tubunani, abo bo chwng chinta khailaikha. Koyek din age abo IPFT ni joto leader rok bai alochona khaikha, borok bo motamuti ready. Chwng saka ta nasing sidi, tai nasingna nangliya, phai sidi tabuk. Tabuk chwng CPM ni bo, ba BJP ni jara Jonojati Morcha, aroni bo haino koyekjon MLA rok phaina bagwi ready. Ekta khe borokno ain khai rikha. 4.5 bosor ya khai MLA ni pension manglak. Amtwi khai ekta sikiri toni masi. Aboni bagwi phano chwng tini nokno ma sanai. Phaidi, jani jani ward no chwng thik khai narwknai. Village committee election je kono somoyo gusuna khai mano. Candidate sabo nai ya chwng thik khainai, elaka borok thik khainai, chwng ya. Sabo borok kaham, sabo hamya norok sinikha, sinio. Borok kaham rohorwi elakano unnoti khaiwi. Tabuk je je elakao current thangya, je jaga voltage kom, je jaga twi kwrwi, je jaga tamni lama belai bejuan tongkha, je jaga ban dorkar tongo, je jaga paka dorkar tongo, je jaga box culvert nango, aborokno time to time norok chwngno norok likhito riya khai. Chwng para para gurinani bo chini pokhe sombhob ya. Aboni bagwino norokno nine committee orthat monitoring committee chongwi mano. Election ni yaphano village committee ni monitoring committee norok saptao ba 15 dina asuk asugwi bo bo ward o tamo somosya tong swi swiwi ano yaphardi, MLA no yaphardi, BD no aro rwdi, chwng rikha hwnkhe chwng aro forwarding khaikhe chwng seal togwi rokha hwnkhe aboni dam alada. Aboni bagwi twrwk twrwk kisa dorjo ma romnai. Nokni bagwi bo chwng dorbar khai tongo. Ar jodi idani kalo nok tei o lama rok bo thik khai hwnkhe norok chwngno salsa jora ma rwnai. March mas ni bisingo no ekdom pura tabuk to subida dabi khainani chini. Lama o 5 ghonta se asuk rwkhaino lori ma thanai. Kintu oro le 10 din ma asuk tongno kebo khobor naglak. Chwng pal khai thangdi. Pal khai thangwi ekbar asugwi kha hwnkhe chief engineer phaiya, upai kwrwi. Nini ta bo twi ni DWS ni chief engineer phaiya, upai kwrwi. Boni bagwino ma khlainai. Boni bagwino norokno logi rina bagwi chwng oro jonoprotinidhi. Norokno gyan buddhi rina bagwi jonoprotinidhi. O protinidhi chwng norokno chubanai. Boni bagwi phaidi bwskango chwng tabuk je naimani. Chini mo Simna Bidhan Sabha ekta elakao keboni kunu dola doli kwrwi, chwng jotono thansa. Oro IPFT no borok jodi phaina khe chwng tak phano jebabe sacrifice khe phaikha chini MLA. Tabuk je Mongol Songpa phaina khe chini kunu bada kwrwi, phaina nangnai borok bo phaitung. Ebong jara BJP chini borokno paina bagwi nogo nogo guri tongnai, borokno chwng ma sanai. Rang puisa riwi chini borokno paina ta thangdi. Jatino oroi poroi khaina ta thangdi. Oroi poroi wngkha khe jati kwmanai, thansa wngkhe jati mwthangjaknai. Tai bara kok saya, ang belai kheno tongthokha. Nokno jotono thansa khlaiwi kebo, kebo saboni dol, nwng saboni dol ya, ang ektani dol no, ang kha Tipra Motha Bubagrani dol. Ang phonani dolni bo kwrwi, donani dolni kwrwi, ang khoroksa se. Ang khe Bubagrani soinik. Ang chini Bubagrani warrior se. Ang judo, judo khaina phaikha ang thanai se. Boni bagwi chwng teibo jora mankha khai chini joto kormi rokno twiwi thansa khlaiwi chwng samung tanglainai. O norokni thani onurodh, kom se kom soi satta gari norok ma thanai Agartala no bag lai rinai chwng. Greater Tipraland je Tiprasa rok naio. Nangkhai nogo khoroknwi khoroktham a din jora twi nijini puisa twi waisa waini sible na ekdom pura kuplung khai riknai hai se. Wanjwi rok nukhe sai mani ya, nangkhai nangthung. 2016 o dangkhamo, 2016 bui kiphilwi taisa baki niral khai tongphai mai wnglak. Chini yago, chini sago bari kwlai kha mane Tripura ni obostha kahil wngnai. Borok bai borok riphigwi bulai phano miya Sudip Barman song bai chwngno riphik bunani kunu khomota kwrwi. Bubagrano aswkhe kirijago. Bo wngkha bini yarwng belai kolok. Bo jebabe tabuk international jogajog khai tongo, abo kebo manya. Aswk nwng si tong, jotono no haino hai taisa sari jorani hambai rwui. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti dakti manthung, khulumbai.